Già dici guaglioncì. Beh, quando ti metti capisci queste cose. Guaglioncì. quando metti- Ma guarda, Guaglioncì. discorso. Eh, hai visto a tuo figlio? Ma? No, non l'ho già visto. Come non l'hai visto? Io mi sono stanca. E vicino così barca perché girano. Fammi passare. No, signor, non potete trasere. Signor, non potete trasere. Signor, non potete trasere. Non potete trasere, signor. No, non potete trasere. Donna, donna, mamma mia, non preoccupare, mamma mia, madonna mia. Va, Io va, va, mamma sapevo, mia. io sapevo che ti aveva trovato qua. Disgraziato buscetto. E ti pare che non aveva ste qua. Non ti innamori di casa, non ti ritiri mai a casa. Adesso stai in un bar, a vivere. Sappiano prima, che si sono passate, prima tu non ci, non sai, c'è E ti faceva a chiamarmi, dice, uè, ma dove stai? No, sono sceso un momento da come e piena cozzaraglia per farti spaghetti alle uglie. Io Ah. proprio sto fatto sono passato, che tu eri... Io ne voglio più tutte le uglie, spaghetti, aglio e uglie, e tutte le uglie. Qua mi se ne voglio più. E che t'ha già fa mangiare? Che t'ha già fa mangiare? Va fa te, che guadagni i soldi e che ti possa accattare qualche altra cosa. Un po' di carne, un po' di po'. Se tu non vi hai fatto che stai sempre in un bar, scettati in un bar, non va te. In una cozzaraglia, ma una presta. Numero canito per farti uno spaghetto agli occhi. Ma voglio sapere che se la da mangiare quella pasta a chiangula, io me la capiglia e ve la mangio tutte e tre, ve la mangio tutte e tre. Hai capito? Stanno sempre qua, hai vedi? Come sono belli chi ti dà. E che? Come le trovate per innanzi a sti di disgrazia trusce? Come le trovate? Ah, te le trovate? Ma io non facciamo che qua di chiacchiere facciamo, non è che facciamo niente, facciamo di un po' di chiacchiere. Non sono un bicchiere di vino, anzi tre bicchieri di vino, non è che... Tre! Eh sì, è la stessa prova. Sì, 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 una stezza prova, una bottiglia prova. Ui, come? Come la cazzo diciamo in a casa? Muove. No, non mo te usa. Che vuoi? Ma... Ma signor, ma non facciamo niente, sta Ma c'è niente. E questo che è acqua. Ah? E poi, tutte ste cette che ti escono fatto la morte della tassa, che mi hai fatta la tua. Hai capito? Signor, ma che vuoi? Che vuoi? Oh! Ma che te paga? Ma che mi trovate? Tu ma ma che sto la mamma Tu guai. Che la patente scatura dice. Eh beh, Senza bo. Senza assicurazione. sicuro non va Senza bene. chi? Male male che siete la mamma bagno, sono via mica carabinieri, ma me la proprio arrestare. Ma vi arrestate. Ah. E se mi arrestai a sto povero creatore mio, che la da pensare? Ah, che la da pensare sto creatore? Da una vanna creatore. Cosa vai? E la notte non dorme, che ne sapete voi che invece passa la notte? Perché vai e poi, a come... Ti faccio scontare tutto, guardi che tutto stanno. Aspetta. No, no. Assettate, Ma che invece- faccio conto che fece la notte. Aspetta, non vicini. Non vicini. Mo cerca, mo Non cerca. muzzichi. Tony, mi dispiace che... Mo cerca, mo cerca. Vai, poi la notte dormo con uno scannato. E se l'hanno, ma era la panza, ma era lo stomaco. E che su sen, sempre. E poi, come stamattina mi dice, non è che si è usato. E se ne sono battuta giornata di fatta. E questa è l'arte che si è fatta, perché, perché va, tu, ma qua, te l'ha già da veramente, non sa tutto qua. Ma che mi fa finire? Vai, su sta... Non rende per Roma. Tu non rendi di rumore. La gente pigliamo le gomme. No, ma pigliamo pure, pigliamo pure. Sciammene a casa. Mo vengo, mo Sciammene Mo vengo, a vaca mo vengo, casa. vaca mo vengo, mo vengo, mo vengo. Te ne vieni a casa con Mo me. vengo, t'ho detto che mo vengo, non ti preoccupare. Ancora mi vuole far restare. Io mi voglio sapere una cosa. O vigile dove noi, che faccio molto a tutto quanto. Ma io voglio fare piuttosto fruttovendolo, guarda. Se Mi me- sono stancato. Se tu mi fai arrestare, mo, a tutte e tutti, ah, ci fate pure male. Ma tu. Tu creatura meglio. Ma vediamo se stai nudo in destra. Mi sembra che sei Tommasino. Stai ma ma per squadra sapere procuratore. Che vedi te, un pito, un pito, un pito. Come tra questo? Ah, pensiamo. Se mi fai arrestare, sto creatura meglio, che la da pensecchio. E capo, io lui che sono fatta vecchia. Però ai figli e alla casa, io ci tengo, ti non basta un capo faccio mi conto. Ci sono colleghi. Io in questa casa, overheid, e io lo era, se tira e si strappa dalla mattina alla sera. A muzza che rasca se va innanzi, e con uno spunzello e una cicoria non ghiemma la panza. E io sono fatta vecchia, e non mi pare quando mi tengo a mente lo specchio, tanti anni di sacrificio, di sopportazione, che la speranza di avere qualche cosa buona. E sai, sono fatta vecchia, vabbù. E sto cuore non può contare fatta. Da una prococa tosta a una prugna sfatta. Da una penna di menna vacca o di muscata saporita. A quer di una barbarossa aspra e sciapaita. E che vogliamo fare? La ma piglia in grazia di Dio, sciamo innanzi, che piacere e armonia. Perché sono convinta, come la morte, che il Padre Eterno, e ci crede, tiene a mente, chiange, reir e provvede. Sono sicura e mi senti in dei panni, e pure se tengo sempre sto nozze in canna, gliela fiducia in do Signore che mi accompagna. Paura, se di tanto in tanto mi sfauci una parolaccia e me lagna. Gli tosta la papareina, oggi ancora più assai, e de fornisce non de per me. Ma guardando la famiglia e sti figli, na luce s'appiccia e a vita mi piglia. Ecco, io la luce della speranza. E paura sicuro spunzelli in dalla casa mia neanche la panza, non mangiamo senza stoffa. Che piacere e grazie di Dio. Tra un segno di croce e nave Maria. Io sono fatta così, ma posso capire, pure che non mi vuole capire. E per il suo sacrificio non è una cosa roce. Sono contenta lo stesso e ringrazio il Signore se mi fece portare la croce. Mi accompagni, mi accompagna, pigliamo una accompagna. birra. Ti fatto una minuta? No, no, non pigliamo. E perché si cacca? Ma va, va a pigliare.